Wel, mae'n fis Chwefror, a mae yna bobl fawr wedi geni ym mis Chwefror. Ond dyma y gwasanaeth cymun uh, Sul cyntaf mis Chwefror, gan obeithio bod chi gyd yn cadw'n iach ac yn ddiogel. Dechreuwn ni gyda gair o weddi. O Dduw, derbyn ein rhodd o addoliad i ti bore yma eto. Diolch am gael y cyfle i wneud, A diolch i ti am bresenoli dy hunan yn ein gwasanaeth. Boed i'r geiriau a lefarwn a'n gweithredoedd yn ogystal fod yn gymeradwy ger dy fron di. Bydd yn gefn tawel i ni yn yr wythnos hon eto, gan ddechrau heddiw. Er mwyn Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wel, dwi'n troi am ddarlleniad at yr ail lythyr at Timotheus, yr ail bennod, a'r dair adnod ar ddeg gynta. Felly, fy mab, gad i haelioni rhyfeddol y Meseia Iesu dy wneud di'n gryf. Dwed di wrth eraill beth glywaist ti fi'n ei ddweud o flaen llawer o dystion. Rhanna'r cwbl gyda phobl y gelli di ddibynnu arnyn nhw i ddysgu eraill. A bydd dithau hefyd yn barod i ddioddef, fel milwr da i Iesu y Meseia. Dydy milwr ddim yn poeni am y mân bethau sy'n poeni pawb arall. Mae e eisiau plesio'i gapten. Neu meddylia am athletwr yn cystadlu mewn mabolgampau. Fydd e ddim yn ennill yn ei gamp heb gystadlu yn ôl y rheolau. A'r ffermwr sy'n gweithio mor galed, ddylai fod y cyntaf i gael peth o'r cnwd. Meddylia am beth dwi'n ei ddweud. Bydd yr Arglwydd yn dy helpu di i ddeall hyn i gyd. Cofia fod Iesu y Meseia oedd yn perthyn i deulu y Brenin Dafydd, wedi godi nôl yn fyw ar ôl marw. Dyma'r newyddion da dwi'n ei gyhoeddi. A dyna'r union reswm pam dw i'n dioddef. Hyd yn oed wedi fy rhwymo gyda chadwyni yn y carchar, fel taswn i'n droseddwr. Ond dydy cadwyni ddim yn gallu rhwymo neges Duw. Felly, dw i'n fodlon diodde'r cwbl, er mwyn i'r bobl mae Duw wedi dewis gael eu hachub gan y Meseia Iesu a chael ei anrhydeddu ag ysblander tragwyddol. Mae'r hyn sy'n cael ei ddweud mor wir. Os buon ni farw gyda'r Meseia, byddwn ni hefyd yn byw gydag e. Os byddwn ni'n dal ati, byddwn ni hefyd yn cael teyrnasu gydag e. Os byddwn ni'n gwadu ein bod ni'n nabod e, bydd e hefyd yn gwadu ei fod yn ein nabod ni. Os ydyn ni'n anffyddlon, bydd e'n siŵr o fod yn ffyddlon, oherwydd dydy e ddim yn gallu gwadu pwy yw e. Diolch am y geiriau yna, y bendithiad Duw nhw. Gawn ni weddio. Diolchwn i ti yn tad am yr hyn a wnaethost drosom yn ddoe ein bywyd. Ein, cneu, ein creu ar dy lun a thelw dy hun. Ein cynnal a'n cadw ers y dydd yn ganed. Ein gosod oddi mewn i ddiogelwch teulu. Ein hamgylchynu a chariad anwyliaid, a rhoi i ni gyfeillion cywir. O Dad, wrth edrych yn ôl, gwelwn dy ymwneud grasol â ni ar hyd y daith. Yn wir fe'n ceraist cyn ein bod, a darperaist ar ein cyfer ffordd iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Ynddo ef, a'r hyn a wnaeth ar Galfaria, datguddiaist dy gariad diymhollwng tuag atom. O Dad trugarog, yn ein bywyd personol, ni allwn edrych yn ôl heb gywilyddio. Cyffeswn ein pechodau i'th erbyn, a phwyswn yn llwyr ar dy drugaredd, gan gredu fod dy ras yn drech na phechod, ac yn ddigon i faddau holl bechodau'n bywyd. O Dad, tro'n golygon i gyfeiriad Calfaria yng nghlyw geiriau'r emynydd. Ninnau'n cofio dy gariad di, a thithau'n anghofio ein pechod ni. O Dad, derbyn ein diolch a'n clod. Diolchwn i ti, ein Tad, am gyfle'r oedfa hon i edrych ymlaen mewn gobaith, gan gadw ein golygon ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Ni wyddom yn Tad beth a ddaw i'n rhan weddill y flwyddyn hon, heb sôn am weddill yn hoes. Efallai y cawn iechyd a gwynfyd, neu efallai afiechyd ac adfyd, neu'n fwy tebygol, rywfaint o'r ddau. O Dad, beth bynnag a ddigwydd i ni, dyro i ni ffydd i gredu fod dyfodol ein bywyd yn ddiogel yn dy law, ac y bydd dy fab Iesu ein gwaredwr wrth y llyw, i'n cadw rhag bob drwg, ac i'n nerthu i ddyfalbarhau mewn gobaith. Saif ein gobaith yn yr Iesu, brenin nef, goleuni i'r byd, ei ddoethineb a'i ddaioni a ffrwythlona'n gwaith i gyd, llawen hawn, drwyddo cawn holl adnoddau Duw yn llawn. Amen. Wel, wy'n troi at yr ail lythyr at Timotheus a darn o'n darlleniad bore yma fel rhyw destun swyddogol. Adnod 8. Cofia fod Iesu y Meseia, oedd yn perthyn i deulu y brenin Dafydd, wedi godi yn ôl yn fyw ar ôl marw. Dyma'r newyddion da dwi'n ei gyhoeddi. Ac ni'n cofio hynna wrth fwrdd y cymun. A dyna dwi wedi rhoi ar, ar yr myfyrdod yma fel is-deitl yw cofio. Cofio. Nawr, cofio yw un o nodweddion oedfa'r cymun. Er coffa amdanaf, gan gofio amdanaf. Ond a gweud y gwir, mae pob oedfa yn gyfle i gofio. Cofio Duw, cofio cyd-ddyn, cofio'n hangen, cofio'n dyled, cofio'n hunain, cofio'n gilydd, cofio'n pechod, cofio cariad. Yn y geiriadur, dyma ddywedir am cofio, cadw o flaen ein llygaid yn amlwg, neu cadw yn flaenaf yn ein calon. 'Na beth maen nhw'n weud am cofio. Know by heart. Byth i'w anghofio wedyn. Chi'n cofio yn yr ysgol o'n i'n dysgu'r tables off by heart. Chi'n cofio? Er mwyn i cofio nhw am byth. Dysgu'r table, dysgu'r tables off by heart, fel bod ni'n cofio nhw. Yn y llyfr emynau fe gewn ni'r geiriau wrth gwrs. Cofio am farwolaeth Iesu. Cof am y cyfiawn Iesu. Calfaria a gaiff ei gofio. Wrth gofio ei riddfannau yn yr ardd. Mae hwnna'n linell dda. Wel, wrth y bwrdd heddiw, dylem gofio rhai pethau. Yn y lle cyntaf, cofio i bwy ry'n ni'n perthyn. Lle bynnag yr oedden nhw, beth bynnag oedd eu hamgylchiadau, roedd y Cristnogion cynnar yn cofio hynny. Pan oedden o flaen i gwell, ni allwn ni na ddywedom, rhaid yw ufuddhau i Dduw yn hytrach nag i ddynion. Yn eu byw bob dydd, dyma dystiolaeth y byd amdanyn nhw. Gwelwch fel mae'r Cristnogion yn caru ei gilydd. Ie, cofio i bwy rydym yn perthyn. Cofia'r graig y'th naddwyd ohoni. Wi wastad 'di bod yn hoff iawn o'r, or, or dywediad yna. Yn hoff iawn. A fyddai'n beth da i ni gyd dalu sylw i hynna. Yn wedi bobl falle sydd wedi symud o'i, o'i bro enedigol. Cofia'r graig y'th naddwyd ohoni. Mae yna nifer sy'n anghofio. Yn anghofio eu hiaith, eu cartref a hen ffrindiau. Pan o'n i'n mynd i unrhyw le, fydde 'nhad yn dweud wrtha i am fod yn ofalus ac i gofio i bwy rydw i'n perthyn. Cofia i pwy ti'n perthyn. Ydy ni yn yr oes hon wedi tyfu'n rhy fawr i'n sgidie? Ydy ni'n rhy fawr i ganu eto plant bach Iesu Grist ydym ni, bob un, yn perthyn i'n gilydd? Cofio mawr yw cofio i pwy ry'n ni'n perthyn. Yn ail, cofio pwy yw'n harglwydd ni. Ni wedi canu lawer tro un o'm hoff gwpledi. Wrth dy draed o dysg i mi, beth wy fi, a phwy wyt ti. Licen i sen i di sgrifennu'r gwpled yna, mae'n wych. Wrth dy draed o dysg i mi, beth wy fi, a phwy wyt ti. A wedi dysgu, peidiwch anghofio pwy yw e fe. Mae'n rhyfedd gymaint sy yn i anghofio. Gair arall am forget yw omit, ei adael allan. Ei adael allan o'i bywyd, allan o'i trefniadau, allan o'i cynlluniau. Chi'n cofio wneud gwaith yn yr ysgol a gadael lle yn y margin i'r athro gael rhoi cywiriadau? Chi'n cofio'r margin? Mae angen y margin arnon ni mewn bywyd hefyd. Lle iddo ef gywiro'n camsyniadau. Mae'n bwysig gadael margin. Roedd yr hen bobl yn arfer galw angau yn feistr pawb. Ond cyfarfu meistr pawb a'i feistr ei hunan yn Iesu Grist. Bu ei angau ef yn angau i'n hangau ni. Y cyffes ffydd yr eglwys fore oedd Iesu yw yr Arglwydd. Peidiwch ag anghofio hynny byth, cofio pwy yw'n Harglwydd ni. Ac yna, yn drydydd, cofio mae pobl wedi'n cofio ydyn ni. Cofio mae pobl wedi'n cofio. Neu fel mynegodd John Wesley wrth weld rhyw druan yn mynd heibio, There, but for the grace of God, go I. Dwi'n teimlo yn yr oes hon sydd â chymaint pwyslais ar y materol ac ariangarwch. Wrth gerdded heibio person di-gartref yn cysgu allan yn ein trefi, cofiwch eiriau John Wesley, There but for the grace of God go I. Trwy ras, yr ydym yr hyn ydym. Pobl wedi'n cofio i ni. Ffordd arall o ddweud hyn yw dyfynnu un o emynau Pantycelyn. Ni buasai gennyf obaith am ddim ond fflamau syth, y prif nad yw yn marw a'r tywyllwch dudew byth. Oni buasai'r hwn a hoeliwyd ar fynydd Calfari o ryw anfeidrol gariad i gofio amdanaf fi. A dyna ddymuniad y lleidr edifeiriol o'i groes i Iesu Grist, yndyfe? Cofia fi pan ddelych i'th deyrnas. Os ca i fy nghofio gennyt ti, ni raid poeni am ddim arall. Yna hanes bach am ddau filwr yn cerdded mewn rhan o Ffrainc a ddinistriwyd yn wael adeg y Rhyfel Byd Cynta. Prin fod carreg ar garreg ar ôl yn yr ardal. Ond ar godiad tir, roedd croes heb syrthio. A meddai un milwr, Look, from here, it looks like the plus sign. Oedd e'n agosach ati nag a feddyliodd. Oherwydd dyna mae'r groes wedi wneud, yndyfe? Ychwanegu at. Ychwanegu at fywyd pob un ohonom. Trwy ras yr ydych yn gadwedig. A hynny, nid ohonoch eich hunain. Rhodd Duw ydyw. Wedi'n cofio yr un ni. Yn y ni eto yn bechaduriaid, farw o Grist drosom, wedi'n cofio. Ie, cofio i bwy ry'n ni'n perthyn. Cofio pwy yw'n harglwydd, ac yn arbennig wrth droi at elfennau'r cymun. Cofio mae rhai wedi'n cofio i ni i gyd. Ac na fuasem gennym obaith am ddim ond fflamau syth, y pryf wedi marw a thywyllwch dudew byth. Oni buasai'r hwn a hoeliwyd ar fynydd Calfari o ryw anfeidrol gariad i gofio amdanaf fi. Er mwyn ei enw. Ni'n troi at wasanaeth y cymun ac os ych chi wedi paratoi gwin a bara, estynnwch amdanyn nhw i'w cael nhw'n barod ar gyfer cyd-gymuno. Yn anffodus, mae gyda fi le i gydymdeimlo mis yma eto. I ni wedi colli aelod yn Eglwys Bethesda, y diweddar Betty Davies. Oedd erbyn hyn yn, yn y cartref yn y Gwenllwyn. Betty'n gymeriad addfwyn ac annwyl iawn. O'n i'n mwynhau ymweld â'i, ar yr aelwyd ac yna yn y cartref yn Gwenllwyn. Oedd y croeso'r un peth yn y ddau le gan Betty. Un twym galon, bob tro, oedd hi'n falch o weld un. Ond fe gafodd hi oes hir, ac roedd hi'n fodlon i byd. Y mae coffa da amdani, a heddwch i'w llwch. Gan edifarhau am ein pechodau, deuwn at fwrdd yr Arglwydd Iesu Grist, yn llawn hyder ffydd, bod ein pechodau wedi eu maddau ni waed. Ordeiniodd Iesu fod y bara a'r gwin yn arwyddion o'i aberth ef drosom, unwaith ac am byth. Gwrandawn ar eiriau sefydlu'r swper hwn. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr Arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, I'r Arglwydd Iesu nos y bradychwyd ef, gymryd bara. Ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd a dweud, Hwn yw fy nghorff, sydd yn cael ei dorri er eich mwyn chi. Gwnewch hyn, er cof amdanaf. Yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper, gan ddweud, Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Os ych chi wedi paratoi, estynnwch am y bara. Mae'r bara hwn yn arwydd gweledig i'n ffydd ni o gorff Crist a dorrwyd trosom. Bwytawn bawb o hwn, er cof amdano. Dy gorff a hoeliwyd ar y pren yw bara'r nef i mi. Dy waed sydd ddiod i'm yn wir, da yw dy gofio di. Ac yn awr ni'n ymestyn am y gwin. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yng ngwaed Crist. Yfwn bawb o hwn, er cof amdano. Dy gofio di a'th glwyfau oll, dy angau drosof i. Tra bydda byw ni pheidiaf byth fel hyn, a'th gofio di. Amen. Ar fendith. Yn tad nefol, derbyn yn diolch a'n clod ar ddiwedd oedfa. Yn carwen ni oddi yma yn eiddgar ein hysbryd i'th wasanaethu di yn enw dy fab, yn Harglwydd Iesu Grist. Derbyn ein diolch, ag arhosed a gariad, a'th dangnefedd, ynom weddill y dydd, a hyd byth. Amen.